Ma olen pärit paljulapselisest perest. Mul on 4 venda ja 1 õde ning me kasvasime üles ühes toredas metsatalus ja mida muud seal poisikestena teha, kui meie ehitasime kõvasti onne. Alguses tulid sellised lihtsad samblaonnid, aga siis läks mõte keerulisemaks ja mõtlesime, et tuleks ikka onnid ehitada puust ja puu otsa, aga ei osanud ju neid onne teha ja loomulikult oli siis isa oma oskuste ja kogemustega abiks ja tema rääkis, kuidas tema tegi lapsepõlves ikka onne sügavatesse metsadesse ja hakkasime siis proovima, meile anti loomulikult haamrid, naelad kohe kätte, proovisime, vahel kukkusid need onnid ka alla, aga siis küsisime jälle isa käest nõu ja siis lõpuks me ikkagi saime päris mitu sellist korralikku onni tehtud ja isa andis oma heaks kiitva nõusoleku ja lõpuks me võisime sinna ka üles ronida ja niimoodi see isa õpetuste järgi see ehitamine kogu aeg käis ja need mõned onnid on siia maani püsti.